Panganjali. Om Swastiastu. Wénten mangkin atur titiang. Inggih, Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang. Wénten mungguing sané mangkin sané pacang aturang titiang matra. Pariindik siwa latri. Sané pacang aturang titiang, nénten wénten tios, kawéntenan rerainané mangkin, inggih punika rerainan Siwa Ratri. Patut raga nglarang jagra. Manut katatuaning Siwa Ratri Kalpa, ring rahinané mangkin patut iraga sareng sami nglarang jagra. Mulat sarira maring kayun. Taler mangdané prasida mulat sarira, ngéling-ngélingang pikayunané. Ngastawa ring Sang Hyang Siwa. Duaning ring rahinané puniki, rahina Siwa Ratri, Ida Hyang Batara Siwa risedek Ida mayoga, patut iraga taler ngrastiti ring linggih Ida Batara Siwa. Mugi santi sida panggo margi anteng. Titiang aturang rahajeng, mugi-mugi sareng sami prasida manut nglarang kawéntenan yadnyané ring rahina Siwa Ratriné mangkin. Atur suksma, Parama Santi. Om Santi, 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 Om.